pelan-pelan lah. Straight ya bro. Up. Nah. Wah santai. Nahan deh. Nahan deh. Pakai nih bang. Nyangkut. Main deh kan? Main bang. Oh. Main. Pelan-pelan tadi. Mau bang mainkan nih? Main aja tak apa-apa, biar dapat rasanya. Tak pandai aku. Apa bro? Mainkan bang. Biar dapat tukar rekam. Berkali nih bang.